Trabalhador nebe durante ne halau servisu i Australia, nebe durante ne halai sai husi sistema no servisu ilegalmente ha mutuk atusat, mai be husi numero ne lima nulo resing tamafali sistema rekrutamentu database niang nune hodi halau servisu tui regra nebe iha. Diretor Direção Nacional Emprego Exterior Filomeno Soares Satete e programa Pacific Australia Labour Mobility ba trabalhador nebe antes ba Australia se iha informação ba sira nune trabalhador sira hatene regra nebe iha. Durante a mi secretário de Estado nene halau atividade com o programa mobilidade laboral ita la husik sira bari ita iha buat bara kung ita farpal sira ita liho si formação PDB. PDB ta halo. Depois ita mo siya compromisso ida idak niya ame halwa. Depois iya tan asina declaração entre família. Ita convida quase líder bot siya mas participa para tuvele po aconselhia informação mas siya para o exame siya vale sair bacar ex serviço a tuvele assegura ita na nação na nara no mo si ita niya líder bot siya na bem mas aguarda o si iane lo que ela lima para nação selo para tebele ita protege sira para tu ne sir ne narne mori ya nação selo para ne nação selo ne bele ya noin bele ya intenção atu na parte forte mai be buat sir ne ita hoto to hala mai be depende do caráter e meri da vida hate ne bahne ba ho ni ne hanoin buat selo fale guarda que ya reduz ma kia ya consciente de doine menciona ne ne reduz te vale balona ne cose e a 300 e tal, 350 se não é assim, não vai ter nada. Hahu, husi fulan fevereiro, tinang ne, trabalhador nebe dedaung ne, serviço iha Australia, ha mutu kerihun tolu atusat, no iha Korea do Sul, ha mutu kerihun walu nulo. Juliana Pereira, Tito Silva, GMN.